Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, baadiŋ UDP-nkoolu, ali baadimmaa le ka diyaamu, Ibrahima Diba. Telephone kooloolu siyaata aniŋ ɲininkaaroo meŋ be dendiŋ Mamadou Sabally la nominationoo la, ka a fo ko fo a be loo la noo le baŋ, fo a te loo la noo. Foloo foloo, n lafita meŋ fo la, wo lem patiyo la selection committee, i be tombondiroo ke la le February karoo tili 15, Mansoo la fondinsireyaa to. Nte mu executive member le ti. Nte n daa ke la ka a fo i ɲanta jumaa le tomboŋ na, i maŋ ɲaŋ na jumaa le tomboŋ na. Selection committee ye moo wo moo tomboŋ, n be kampaaɲoo ke la i ye le, n semboo daŋo, n na fankoo daŋo, n na yiraa daŋ. Bari ka ɲiŋ kuwo doo ɲiŋ ka wo jaabi, ka wo respond, n be wo ke la le. Mamadou Sabally, n maŋ a miira President Barrow la mansakundaa se jawuyaa, ye jawuyaa Mamadou Sabally la fo ka futa tembe to ka a fo ko fondinkewo meŋ be Mamadou Sabally, i se a fo ko wo te dookuwo ke la wo bankoo kaŋ a siyo daŋo. Hani niŋ a tara a ye moo le faa, hani niŋ a tara a ye Gambia la rankeesoo, a ye wo le taa, a ye dimbaa laa a la, n maŋ a miira jawuyaa ɲanta futa la wo to. Kabiriŋ 2019, luŋ miŋ na i la white paper fintita, wallahi, n be Geneva, wo ye a tara Mamadou Sabally maŋ naa, n be Helsinki, astagfirullah, wo ye a tara Mamadou Sabally maŋ naa UDP. N fintita le, n loota, ka a fo ko President Barrow niŋ a la mansakundaa ye meŋ ke Mamadou Sabally la, aniŋ siloo maŋ taa, aniŋ bankoo la luwaa maŋ taa, aniŋ hadamadiŋyaa ɲantawo maŋ taa, aniŋ mooyaa maŋ taa, wo ye a tara Mamadou Sabally maŋ naa UDP. In fact, n se a fo faŋ, waatoo n ka a niŋ itelu le faŋo je, i be kuu ke kaŋ. Bari ŋa a feel le ka a fo ko that's wrong. I maŋ ɲaŋ na moo doo muta la, i ye i ɲaa bo pacaŋo kaŋ, i ye a loo njeŋo kaŋ. Fo i ye i ɲaa bo njeŋo kaŋ, namba i ye a loo pacaŋo kaŋ. I ɲaa dunta Mamadou Sabally la. I ye a miira ko lambee te Mamadou Sabally la. I ye a miira ka a fo ko lasila te Mamadou Sabally la. I ye a miira ka a fo ko moo te Mamadou Sabally la kooma. Wo le ye a tinna i se wo kuu siifaa ke a la. Look, UDP-nkoolu, n be miŋ fo la ali ye, wo lem ka a fo ko ali ka loo tooɲaa keloo le la, ka a je ko tooɲaa ye sabati, ali loo ka a fo ko niŋ i ye Mamadou Sabally le taa, a ɲanta nominate la wo bankoo kaŋ ne, niŋ Tarik Musa. Niŋ Tarik Musa, i se wo la chargesolu waive. A ye tara wo bankoo kaŋ, a ye tara dookuwo la jee. Muŋ ne ye a tinna Mamadou Sabally te dookuwo ke la wo bankoo kaŋ jee? Wo kuu siifaalu ɲanta daŋ na le. Wo kuu siifaalu ɲanta stop la le. Niŋ i ye Mamadou Sabally taa, Busumbala constituency ye Mamadou Sabally taa, i ko i be a tilimbaliyaa la, i be kuriyaa la a kaŋ. We all should stand up ka a fo ko wo maŋ ɲaŋ na ke la, wo maŋ ɲaŋ na soto la. Moo jelu le be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, minnu ye a loŋ ka a fo ko the same commission, a ye luwaa taamandi wo le kaŋ, a ye luwaa landi wo le kaŋ? Ntelu la moolu, i ɲanta jutu la wolu le la, i ɲanta jutu neyaa tiliŋ na wolu. Bari n maŋ a miira faŋ, President Barrow niŋ a la moolu be miira la wo la. Ka a fo ko, wala i be Mamadou Sabally challenge na le, niŋ a nominate, i ye a fo ko a te nominate la, because of ka a fo ko commission lem. Woto wo luŋ ɲanta a yitandi la ka a fo ko luwaa maŋ ɲaŋ na ka a fo ko pankeetoo ye kara kiliŋo jani, ye kara kiliŋ doo fili jee. Kara fuloo bee le ɲanta jani la. My friend, ali ŋa tooɲaa fo, ŋa tiliŋ tooɲaa la, ali kana ɲiŋ kuwo muta ŋa a fo ko n be a samba la niŋ sila la miŋ ye a loŋ ko a maŋ correct. Fo a keta Mamadou Sabally le baŋ, fo a keta jumaa le baŋ. Luwaa ɲanta taama la moo bee le kaŋ. Bari ŋa sii ŋa wo luŋo batu, ŋa wo jiibee, n maŋ a miira, n na miira buka futa jee. Ka a fo ko Mamadou Sabally, fondinkewo, i ye a tomboŋ puru a ye taa duŋ dipitee buŋ kono, a ye dookuwo ke bankoo ye. I ye taa i ye a fo ko wo te nominate la, wala wo la nomination i ye wo stop le. Moolu ɲanta wo negotiate la le. Wo maŋ ɲaŋ na negotiate la, wo ɲanta demand na le puru a ye stop. Please. Nte maŋ lafi moo ye n call ɲiŋ issue la. I don't want to talk about it. Niŋ UDP ye Mamadou Sabally le tomboŋ February 15 as a candidate for Busumbala constituency, a be nominate la le. Bari ŋa a miira faŋ, Mamadou fanaŋ ye a loŋ a be miŋ ke la, janniŋ kuu wo kuu be ke la, a be a make sure la ka a fo ko a se nominate noo le. Wo le ye a tinna a ye applicationoo dundi. Ate wuli la doroŋ a ye applicationoo dundi. Niŋ a ye applicationoo dundi, ŋa a la applicationoo accept, a la nominationoo be accept la le, inshallah. Maŋ a miira, moo be loo la wo bankoo kaŋ, i ye a fo ko Mama te nominate la wo bankoo kaŋ. Because of what? Because of what? Ali ŋa taa fo wo luŋo, mennu ye a loŋ ko wolu le be tombondiroo ke la, niŋ i ye Mama Sabally tomboŋ, bisimilla. Niŋ i maŋ a tomboŋ, maŋ kuu noo wo to, bari niŋ i ye a tomboŋ, m be a make sure la a ye nominate wo bankoo kaŋ, a be nominate la le. A be nominate la le. Niŋ i se Tarik Musa bula a ye dookuwo ke wo bankoo kaŋ, i se Tarik Musa muta, i ye a bula a ye dookuwo ke wo bankoo kaŋ, i ye a la feŋo bee waive. I ye moolu bula, i ye dookuwo ke wo bankoo kaŋ. Mambury Njie be dookuwo la wo bankoo kaŋ as finance minister hani bii. Alhaji Ceesay be chief of protocol hani saayiŋ. I ko Mama Sabally te nominate wo bankoo kaŋ. Please. Ali ŋa wo luŋo batu. Ali abaraka. Assalamu alaikum, m baadiŋ UDP-nkoolu. Assalamu alaikum, bankoo kanunteelu. Atolu meŋ ye a loŋ ko ali be UDP patiyo to, n naata le bii fanaŋ, ko n ka a ke ɲaameŋ doroŋ waati niŋ waati, puru ka dammaa kacaa ke patiyo la loodulaa la aniŋ a keeɲaa la, meŋ be keriŋ n na jamanoo kaŋ ɲiŋ temboo la. Ali niŋ ali baadimmaa lem, Kebba Sabally, Helsinki, Finland. Ŋa ali kontoŋ, kontondiroolu buuɲaariŋolu bee la ka a fo ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. M baadiŋolu, n naata le bii fanaŋ puru ka kacaa fannaa doolu la patiyo la kuwo keeɲaa to meŋ be keriŋ saayinteŋ waraŋ be meŋ kono. Wolu kono, wo lem karte fayoo meŋ ŋa ɲaatiliŋ a la meŋ mu dipitee karte fayoo ti. A la diyaamoolu mennu be keriŋ, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu kuta ti. Kaatu m bee ŋa a loŋ ne ko dipitee karte fayoo a ka ke n na tundoolu le kaŋ, moo wo moo i be tundu wo tundi to. Anduŋ tundoolu i konoo ka fanu le, wo le mu i buka ke saatee kiliŋ ti. Wo kaŋ niŋ wo palaasoolu naata yele meŋ mu dipitee palaasoo ti, a ka ke le, anduŋ a ɲanta ke la wo le ɲaama, demokarasi ye a kili wo le ɲaama. Niŋ wo palaasoolu waatoolu yeleta doroŋ, i si a je jamaa jamaa lafoo ye tara jee meŋ si tambi moo kiliŋo la. Wo maŋ ke tana ti, a maŋ ke joobayindi ti, wo le mu banku kanoo ti, kaatuŋ palaasoo meŋ bi jee, a nene ye a je le nuŋ a ye a kanu, wo le ye a tinna a be wo palaasoo to a la ɲininkaaroo kaŋ aniŋ a la lafoo. Niŋ wo bankoo ɲiŋ kaŋ, hani kabii moo doolu fanaŋ naata wo je ko i lafita le anduŋ itolu fee si kuu ke noo jee le, meŋ ye a loŋ ko a si ke bankoo moolu ye ɲante ti, meŋ ye a loŋ ko i be meŋ ɲininkaa kaŋ, wo nte tana ti. Bari n ɲanta n hakiloo tu la kuwolu meŋ to jee doroŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko niŋ ɲoo saba feŋo naata meŋ ye a loŋ ko palaasi kiliŋ ne, anduŋ bee le ɲanta wo ɲantoo soto la puru ka a ɲini, n ɲanta a loŋ na le ko kuwo kumfaadulaa moo kiliŋ a be ke la wo le taa ti. Woto niŋ n taata fo ŋa kacaalu ke, anduŋ alifaalu ye saratoo le landi ko, bankoo kaŋ de, m be ɲiŋ temboo meŋ to, m bota karte fayi siifaa meŋ kono, meŋ keta wo tapaleyaa karte fayoo ti. A ye kuwo niŋ coocoo meŋ wulindi bankoo kaŋ, aniŋ lannabaliyaa meŋ a ye a dundi moolu sondomoo to, karte fayoo keeɲaa to, n ɲanta hakkilimaayaa ke la jee le puru ka a je ko dipitee kotoolu meŋ ye a loŋ ko i tarata ɲe jee, i ye kaŋ foroyaa kaŋo taa, i tuta looriŋ ka patiyo faasaa, ka i la keloo ke ka a je ko patiyo ye tara looriŋ. I ko n si kene bula i ye, a maŋ ke forosee kaŋ ti. Anduŋ n maŋ tara moolu jalayi kaŋ mennu fanaŋ ko i lafita le, hani niŋ a tara a keta ɲoo sabandiŋ ti wo maafaŋolu la. Tana nte, bari meŋ ɲanta bee ma doroŋ wo lem ka kacaa, ka hakkiloolu fayi ɲoo kaŋ puru ka a je ko wo kambeŋo ɲiŋ wo si loo, a ye a tara ko hani niŋ ɲoo saboo keta bari ɲoo fahamoo a ye labaŋ wo la. Wo daliiloo kaŋ ŋa moo bee kumandi, ka sabaroo taa ka taa niŋ hakkilimaayaa la ko, partiyo de, ntolu la UDP partiyo, parti kiliŋ doroŋ ne mu, a maŋ ke parti fula ti. Moo kiliŋolu te loo noo la parti kiliŋo tooyaa la, niŋ a tara ko i maŋ kambeŋ, i ye a je ko nte fanaŋ be loo la le, nte fanaŋ be loo la le. Wo te ke noo la. UDP partiyo si moo kiliŋ dammaa le londi noo. Bari m be daandiroo ke la moolu la ko, ŋa hakkilimaayaa, ɲiŋ kana a tinna moolu ye fara ka taa loo ka ke independent candidateolu ti. Anduŋ jamaa jamaa, a kana ɲiŋ ɲoo saba siifaa, a kana wo le wuluu. Woto n na partiyo, baawo ntolu ŋa wo le kanu, anduŋ n lafita m be karte fayi la mennu ye, i ye taa wo partiyo ɲiŋ represent parliamentoo to. Woto n ɲanta ke la moolu le ti, n ɲanta hakkilimaa la le ko, ŋa a fo ɲaameŋ kumoo foloo dulaa doroŋ, niŋ ɲoo saba feŋo naata fo a si ke kiliŋ ne taa ti. Anduŋ palaasi kiliŋ ne mu. Ŋa n na wo ŋaniyolu murundi ɲoo kaŋ ka a je ko, n si kene bula ɲoo ye le, a tara ko a be démocratie le kono, anduŋ a maŋ ke ɲoo dooyaa kuu ti. Ko n na examoolu to, karambuŋolu to, dulaalu to, hani harijee keeɲaa to, ɲini feŋolu to, n na lafi feŋolu to, a ka ke wo le ɲaama. Bee ka lafi kuu kiliŋo la le, bari doo si naa soto. Niŋ doo ye a soto, m bee ɲanta kambeŋ na le ko wolu la harijee mu wo siloo la. Woto n ɲanta bambu la wolu kooma le, ka a je ko n na wo kankiliŋyaa kaŋ, n na UDP partiyaa kaŋ, ŋa soŋ ɲoo ma, n kana a ke ɲoo saba kuu ti. Ŋa a je ko démocratie wo le taamandita, kaatu ɲini feŋo le keta, jamaa naata meŋ fo, waraŋ alifaalu naata a kuntu daameŋ. Ŋa a londi wo to, n kana ɲoo saba kuu ke jee, meŋ si naa kuu jamaa fee naa. Ŋa alu daani, bankoo karoo bee la, bankoo kara doolu la ɲiŋ maŋ naa ke ɲoo saba baa ti faŋ. Kaatu wolu ye i la kanunteyaalu yitandi le, anduŋ i sonta alifaa kaŋo la, anduŋ i maŋ naa ke ɲoo saba ti faŋ, a fota ɲaameŋ, i ye a kuntu wo le ɲaama. Bari bankoo fannaa doolu, jeeroo keta le ko, wolu to hani kabii ɲoo sabandiŋ bi jee le. Anduŋ, komeŋ ŋa a fo ɲaameŋ, wo nte kuu jawu ti. Démocratie ye a kaniŋ wo le ɲaama, bari a maŋ ɲaŋ na landa tambi la le, wo le mu n na yaamaroo ti. Ko, a maŋ ɲaŋ na landa tambi la fo a ye n samba kamfaalu kaŋ, fo ka a je ko n si naa kuu ke meŋ si n na patiyo ka a batandi kambembaliyaa kaŋ. N maŋ ɲaŋ na soŋ na meŋ na presidentyaa la waraŋ a la ɲaatonkayaa la bii, wo le mu Adama Barrow ti. Kaatuŋ n na patiyo niŋ wo la patiyo nte kiliŋ ti, anduŋ a ye meŋ taamandi karte fayoo to, ko ali ye a je ɲaameŋ, a ye suuɲaari baa le ke jee a niŋ a la kafoo moolu, meŋ mu NPP ti. Woto de, ntolu UDP-nkoolu maŋ soŋ, anduŋ n te soŋ na. Daliiloolu le be n bulu n na wo sombaliyaa kaŋ. Ko i ye karte de, i ye a suuɲaa le kene baa to. Kaatu i ye a ke nuŋ kulloo le kono, bari i naata waaɲaari le, i ye feeroolu meŋ laa, n maŋ ɲiŋ laa ko moo si meŋ ke, i ye wo le ke, a maŋ ke n na tooleeyaa ti. Bari biriŋ n fanaŋ naata a je ko wo le keta, n ɲanta loo la le ŋa n na wo balambaayaa yitandi ka a je ko, n ka démocratie meŋ ke le n na bankoo ye meŋ mu Gambia ti, moo kiliŋ maŋ ɲaŋ na naa la i ye wo nakari n bulu, ka a je ko i ye i koo dii doroŋ ko tuusi maŋ ke. Hani, banku buka dookuu wo ɲaama, anduŋ banku ti taa ɲaato wo daliiloo kaŋ. Woto, ali ŋa kele ŋa Gambia londi ko, Gambia le mu bankoo ti n bee denta meŋ na kayiroo kono. Anduŋ wo kayira kiliŋo le ɲanta sabati la ko UDP be a kele kaŋ ɲaameŋ, wo le mu luwaa siloo. Baawo luwaa moo bee ka tara wo le koto. Wo le ye a tinna n na ɲaatonkoolu, alifaa kendoolu naata, i ye kaŋo dii ɲoo la ko, ali ŋa bambu luwaa kooma ŋa n na keloo ke. Fo janniŋ n be a je la, wo luwaa meŋ marata Gambia la, ŋa a je wo be n samba la fannaa meŋ. Patiyo maŋ fo siloolu la hani kabii i si mennu taa. Bari bii tiloo n be luwaa le kooma foloo, anduŋ n bi taa niŋ wolu la. Fo janniŋ n be kaŋo soto la alifaalu bulu ko muŋ feere koteŋ ne si ke. Bari n sonta ko, niŋ luwaa wo le ye Gambia mara, woto wo luwaa kiliŋo, a ɲanta i danku la Gambia diŋolu la le. Kaatu n bee kambenta wo le sarati kaŋo la ko, wo le be n mara la n na bankoo kaŋ, i si a je bankoo samboo ye diyaa, anduŋ a si tara siloo kaŋ n bee kambenta meŋ na. Woto, ŋa alu daani, ɲiŋ keta audio le ti doroŋ pour ka naa ka yaamaroo dii ɲoo la. Ka a je ko, niŋ i be keloo la, niŋ ali bee be ɲoo kaŋ, ali ye ali la fankoolu laa ɲoo kaŋ. Ali ye ali la hakkiloolu laa ɲoo kaŋ, ali ye ali la katakuwolu laa ɲoo kaŋ, wo keloo le ka sonoyaa. Bari niŋ ali ko ali be daa siyandi la, waraŋ fannaalu siyandi la, meŋ ye a loŋ ko a si naa ɲoo saboo siyandi, wo ka ali semboo talaa le. Ali kana soŋ UDP patiyo semboo ye talaa, ali ŋa semboo kafu. Ŋa ŋaniyoolu laa ɲoo kaŋ, ŋa a je ko ɲiŋ dipitee karte fayoo meŋ ŋa ɲaa tiliŋ a la, ŋa kambeŋ kendoolu soto jee, ɲoo sabanta jee kuu jawu ti, bari a labaŋo ɲanta ke la kambeŋo le ti ka a je ko kandideetoolu meŋ laata i la ko wolu le be ɲiŋ win noo la, anduŋ laata i la le ko wolu te ke la janfaamoolu ti. M bee ŋa bambu wo kandideetoolu kooma, ŋa loo ŋa karte dii i la, fo n si sooma kendoo soto Gambia meŋ be a kuwo to. Ali kana soŋ Barrow niŋ a la moolu ye naa, ye n feere ɲiŋ doo fanaŋ to ka n neenee, ka n na bankoo samba sila kaŋ meŋ si ke n ye nimisoo ti. Ali ŋa bambu n na bankoo kooma, meŋ mu Gambia ti, ka faasaaroo ke tooɲaa la, ka a je ko ŋa Gambia kendoo soto, fo keetaalaalu meŋ bi naa, i si feŋ taa m bulu, meŋ ye a loŋ ko i fanaŋ si sapu a la, ye i sisoo konkoŋ. UDP lem patiyo ti meŋ si wo ke noo ali ye. UDP lem kafoo ti meŋ si wo tooɲaa taamandi noo Gambia. A fele bii, Gambia diŋo bee be kumboo la, feŋ daa jawoo la, aniŋ luwaa marabaliyaa niŋ corruptionoo. Doolu be a doo la, doolu be a domo la. Konkoo be doolu la, doolu be ŋaaɲaa la. Wo nte Gambia ti, meŋ mu Gambia kutoo ti, ŋa meŋ kanu, ko ŋa meŋ ŋaniya, puru n si baluu wo Gambia siifaa kono. Ala baraka, ɲiŋ ne mu yaamarindiŋo ti, ŋa meŋ samba naŋ bii jumoo, puru ka a je ko kilimbaayaa a si soto n dammaalu teema, n na patiyo, n si a londi sartoolu kaŋ, aniŋ n kana muru kooma ka tooɲaa faasaa. Bankoo dookuwo, foɲondi nte jee, ŋa a kata le fo a tambita te jee. Moo i la bankoo la juluu doroŋ ne be i la, i maŋ ɲaŋ na muru la kooma ka a fo ŋa karte fayi le, ŋa a fayiŋ fayiŋ, wo daliiloo kaŋ ŋa n foɲo le. I te i foɲo noo la, kaatu i te i faŋo tuu noo la jee. Moo buka i faŋo tu jee, i ka i faŋo kanu le fo janniŋ i be faa la. Ali ŋa n na bankoo kanu janniŋ n be faa la, ka a tilindi tooɲaa kaŋ, fo sooma keetaalaalu si feŋ soto m bulu, meŋ mu kayiroo ti. Ala baraka, ko ŋa a fo ɲaameŋ, ali baadiŋ maa lem Keba Sabally, ali si